Selamat datang di Serambi Dakwah Channel. Silakan like, share, dan subscribe. Peunoh keudè geudong nyang seutôt syedara, peunoh keudè nyang seutôt brimob ka hijô, teuntra ka hijô lam keudè geudong nyang seutôt syedara teuh. Geutanyoe rata-rata ka abéh keunong tapak, rusok ka lham igoe ka teulheueh, darah ka meuhue, syedara ipak imusoh militer ikeue urat bu. Na tapeugah bak brimob ipak nyak drob, na takheun nyan? Hana, adak maté ipoh droe ka keumaté, nyang ka nyan tapeulindong, nyan ban cinta dan kasih sayang. Ka nyoe Teungku, lam ija krong peurumoh teuh tapasoe, nyan ban cinta dan kasih sayang keu syedara. Uroe jih, watèe uroe nyoe gobnyan ka jeuet keu peujabat, rakyat pakon hana ikalon gobnyan lé, pakon? Nyoe keuh nyang peureulèe peugah, salah beuneung woe pruet, salah buet woe punca. Umong na atong, ureueng na peutuha. Meunyoe keu bak keurikot, ôm woe beubat sot meugisa. Mari lôn tamong lam acara siat. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan Teungku, sabab meunoe lôn peugah ilôn, lôn peugah haba nyoe kon keu pribadi lôn beusalah Teungku. Insya Allah, jadi lôn tamong ju lam acara siat. Nyan péng droeneuh nyang ka lagot, alhamdulillah. Ubena sabab inoe hana tông peugah lé péng di Aceh. Uroe jih di Aceh watèe musém boh duen lagèe nyoe Teungku. Geulakèe mah ureueng syik sari-sari ureueng na péng. Watèe buleuen puasa geurôn péng aki di Aceh. Nyoe jinoe neukalon di Jakarta, 10 uroe puasa igob ka ijak bak bank jak tuka péng, ini puwoe kan ibi ka aneuk keumuen ni. Nyoe Jawa, bak TV neu, 10 uroe puasa ka gabuek jak bak bank tuka péng micah. Puwoe bi ka aneuk keumuen 10 ribèe, 5 ribèe. Di geutanyoe Aceh, 27 puasa, brôk fitrah hana meupat lom Teungku. Nyang tapeugah kaya peue tapeugah. Nyang keujeuet maka lôn peugah bak Teungku, nyang tabuka bacut Teungku. Nyang keujeuet meudoa bak Allah, Aceh beureuet bak ulama. Sabab meunoe lôn peugah ilôn kan. Hai Teungku geupeugah uroe jih meu-ueh keubeue. Ueh jakeuet Teungku Imum. Meunyoe meu-ueh keubeue jakeuet Teungku Imum, cocok. Teungku Imum na geujak beuet 20 thôn. Geudong bagi jakeuet. Keu ureueng gasien na, keu ureueng fakir na, keu ureueng keurija na, geudong bagi jakeuet saboh bagi sapo. Meunyoe meu-ueh keubeue ueh jakeuet Teungku Imum kan cocok Teungku. Ternyata 'oh dudoe meu-ueh keubeue ueh jakeuet pih keubeue, nyan barô salah. Sindrang-sindrang habéh Teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak droeneuh, abah peunsa sekalian nyoe keumbali bak ulama barô cocok. Mari lôn tamong lam acara. Sabab nyoe meunoe lôn peugah. Sabab meunoe Teungku, ureueng geupeugah nyoe kon sifeuet mungken, bah. Kon sifeuet mungken. Jadi barô nyoe kronologis lôn peugah ilôn, jatuh pada tangan ulama. Barosa lôn seumayang asa nyan pat di Langsa, sigohlom puasa. Duek ureueng sampéng lôn lé asa, gobnyan geuduek blah nan lôn blah noe. Gobnyan meuleubèe Teungku, meuteungku, meuabu gobnyan. Peugah-peugah haba ngon lôn, lôn hana turi gobnyan, gobnyan hana turi lôn. Jadi cerita geupeugah rot bak haba tsunami. Nyoe kronologis Aceh jatuh pada tangan ulama. Rot bak tsunami, watèe rot bak tsunami geukheun bak lôn tsunami Aceh nyan bala geupeugah bak lôn. Lôn peugah ilôn bèk lé neupeugah Teungku tsunami Aceh bala, hana bala lam donya. Han geupatéh, meunyoe han geupatéh tsunami Aceh nyoe kon bala, meunyoe beutôi tsunami Aceh nyoe bala lagèe droe neupeugah, lôn na ie seumayang, droe na ie seumayang. Ngon mukjizat Nabi Muhammad, ngon mukjizat Ka'bah, ngon mukjizat Al-Quran, beureukat Ka'bah Baitullah, meunyoe beutôi tsunami Aceh nyan bala Tuhan geubi keu ureueng Aceh, beujiprong geulanteue, beujitak lôn ikeue droe lam meuseujid nyoe, meunyoe neupeugah tsunami Aceh bala. Nyan barô tahu geuh. Geupeugah keu kiban jikon bala, keupeue geubi bala lôn tanyong keu ureueng Aceh. Ureueng Aceh jahé, beudôh ureueng Aceh jak meuzina ngon asèe banmandum. Peue na hina Tuhan ngon buet geutanyoe? Beudôh ureueng Aceh jak seumayang u Arab banmandum uroe nyoe. Peue na mulia Tuhan ngon keureuja geutanyoe? Hana, hana peureulèe sapeue Tuhan bak droeneuh, innallaha lal alamin, Tuhan hana membutuhkan deungon donya. Hana peureulèe sapeue Tuhan, keupeue geujak bi bala keu droeneuh. Meunyoe geubi bala lé Allah keu droeneuh ngon keu lôn lam donya, bateue ayat Bismillahirrahmanirrahim. Deungon nama Allah, Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Teupata Maha Pengasih Allah meunyoe geubi bala. Nyang na geupeugah lam kitab, lam Quran, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah," nyan beurlaku uroe akhirat. Göt tapeubuet, göt geubalah. Brôk tapeubuet, brôk geubalah. Singoh, ibohnya hana. Sabab geupeugah lam kitab, geutanyoe agam tameuzina. Geubi bala lé Tuhan uroe akhirat. Beuna lé teubi bak u raya 'oh nan panyang, nyan bala ureueng meuzina uroe akhirat. Meunyoe geujak pulang bala nyan itu hai donya, 'oh noe uroe han jijak moto lé Medan ka lôn caru-caru ngon boh gob lôn nunggu. Hai Medan meuputa jaroe ju lôn donya, kiban ijak moto donya, rata pagoe ureueng meuzina lôn peugah ilôn, kiban ijak moto ka tanyoe wéh dua-dua moto. Apa pesan? Di Aceh hana ureueng meuzina, peue jih hana di Aceh, na polisi syariat geupeugah. Nyang idrop i Langsa barosa jihuköm 12 thôn, entak uroe nyoe gohlom lheueh. Soe nyang polisi syariat tukang pajoh inong gob. Inoe rata pagoe ureueng meuzina, pejabat makin leupah makin mangat meuzina. Apa ka jeuet keu pejabat, kalau RP, maka na RP, ka na PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban tapeugah geutanyoe pisah ayue ngon eungkôt nyang teungku. Inoe rata pagoe ureueng meuzina, saboh gampông dua droe, sang na ureueng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubri teubala lé tuan ubé bak u raya, 'oh nan panyang teugaga tatinjau Banda Aceh. Meunyoe ikarieng keunoe tahu teuka uroe ka trok. Trok keunoe taseutôt Anugerah, hon jak bang peuneujak u Banda, dak nyan tu nyang ka teunyan uma barang hana lé droeneuh mantong jeuet. Ka hana mungken takeubah boh geudong tajak u Banda Teungku. Meunan tsunami kon bala lôn peugah ilôn. Bah meunyoe kon bala tsunami nyan tu jeuet keu teuma ujian Tuhan meunurot. Nyan ureueng Aceh, ureueng Aceh lé maté aneuk teucok lé honda lhèe boh tutong keudè peuet boh geujak ureueng geujak keusuek. Neusaba-saba Teungku nyoe ujian Tuhan keudroe. Meuhana geupeukeumah aneuk hana tong teuma Tuhan. Beugeupeumaté aneuk-aneuk ilèe ngon geutanyoe geuuji, peuujian geutanyoe. Hana payah ngon Allah Taala, Maha Tahu Allah Taala Teungku. Meunyoe ka ujian pun Tuhan takheun cobaan Tuhan, cobaan nyoe neucoba hana tong. Teuma Tuhan hana geutanyoe Teungku ngon lôn geucoba ilèe. Geuneubri tsunami keu barô geudong ilèe nyang geucoba meunan. Meunyoe meunan cobaan pih kon, bala pih kon, ujian pih kon, nyang nyoe peue cit, nyang nyoe, nyoe deungoe lôn peugah, nyang nyoe 32 thôn Aceh prang RI. Tiep-tiep bangke ureueng Aceh di ateueh jalan lagèe bangke asèe. 32 thôn RI ngon GAM dimuprang di Aceh. Lahé aneuk yatim hanya 130 ribèe di Aceh. Mengaku atau tidak terserah. Aneuk yatim Aceh hasil korban konflik 130 ribèe diek-diek droe. Walau jinoe ka jimeuseunang-seunang di ateueh peundeuritaan yatim. Pribadi ureueng nyan aneuk yatim 130 ribèe hasil korban konflik. 32 thôn RI ngon GAM dimuprang di Aceh. Peue teujadi di Aceh Teungku? Tiep uroe perkosaan, perampokan, pembunuhan, perzinahan, pencurian, penganiayaan, penghilangan manusia. Tiep uroe Tuhan gadôh ureueng neutubum droe hana mupat manyét ureueng Aceh seulama konflik. 1867 droe ureueng Aceh hana mupat kubu sampoe uroe nyoe. 32 thôn berjalan mulus. Abah ikon manusia donya berkali-kali dijak peudamé RI ngon GAM, bèk korban ureueng tanpa dosa. Bandua awaknyan kreueh tangkurak hai tem damé, geukeureuja keudroe keu Tuhan. Tanggal 26 buleuen 12, jeuem poh 8 teupat uroe Minggu, thôn 2004, teujadilah tsunami di Aceh. 5 menit geukeureuja lé Tuhan, maté ureueng 250 ribèe droe di pesisir pantai Aceh. Lôn peugah lé lôn meunyoe meunan hai Teungku, tsunami nyoe kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun? Sengsara membawa nikmat. Sengsara sebahagian ureueng korban nyawa ngon habéh harta. Nikmat ubena bansa Aceh nyang na di Aceh. Yoh gohlom tsunami nyak nyoe reutak kah. KTP, KTP bak dhoe. Kajak u Lhokseumawe, atai woe tapak bak rueng keunong. Yoh gohlom tsunami. Lheueh tsunami na lom atra nyan. Nyan boh droen neumeukat, na laba meulhèe boh jeuneuploe keu aneuk peurumoh neuh. Yoh gohlom tsunami Teungku, ipajoh lé bui boh droen droeneuh limong-limong boh neusapat. Abah Pasha, lam geuraga geupasoe geupeuton simpang Keuramat keunoe ipajoh lé bui saboh geuraga. Dia mé kaméng keudeh geuruok watèe uroe lasa lhèe boh kaméng. Ipajoh lé asèe saboh bak jalan. Hai teuma pajoh kaméng, ipajoh pai ngon tanyoe saboh kaméng. Lheueh tsunami na lom atra nyan Teungku. Hana lé, meunyoe meunan meu'ah lôn tuan peugah ureueng syiek hai adoe. Tsunami nyoe seungsara membawa nikmat. Peue kheun Tuhan lam Quran? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubri keu kah, ka syukur ngat kutamah kheun Tuhan. Bèk beungèh adoe meutuwah keu lôn beuh. Seandainya bansa Aceh geusyukur ngon nikmat tsunami Allah bri barosa, beudeumi Allah lôn Aceh siteungoh merdeka. Seandainya geusyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, beudeumi Allah lôn Aceh siteungoh merdeka. Tapi setelah tsunami terjadi di Aceh, lahé perdamaian, lheueh damé di Aceh nyoe Teungku, kesombongan lahé bak bansa Aceh leubeh daripada bui dum Teungku. Nyoe meunyoe meunan, "Wa la in kafartum," ingkar kah kheun Tuhan. "Ala kullu syai'in ma halallahu batilun, wa kullu na'imin la mahalata zailun." Perbuatan kon karena Allah bateue. Ka mulai jinoe, nikmat kon bak teumpat gadôh, hana sulet Tuhan. Innallaha la yukhliful mi'ad. Meu'ah lôn peugah, i gob ulèe kèe beupunggong ija sikula, meukeukeusiek hanjeuet. Itanyoe ngon nikmat tsunami, meunyoe kon karena nikmat tsunami, liya pasai jeuet bupati. Meuiteumulé hanjeuet Teungku. Bak beungèh lôn tuan peugah Teungku. Di Rasulullah nibiréng hanjeuet bupati meunyoe kon tsunami, ijazah palsu bai Sabalanga meurumpok. Meu'ah lôn peugah, keunapa geutanyoe bandum rahmat Allah bri bandum tuwoe. Geucok pulang lé Tuhan. Nyoe keujeuet peuseulamat saboh-saboh Aceh hanya ulama. Mari lôn buka. Lameunoe lôn peugah ilôn. Meu'ah Teungku, bèk beungèh lôn peugah. I Jakarta, ipeusumpah droe Jakarta. Nyoe droe nyoe bupati, ipeusumpah lé awak Jakarta. Sumpah, sumpah jabatan. Ram ipeuduek Quran. Oh, taeu bak TV kon Quran, tapi dia lalong kon Quran. I dalam balok sang kayèe, ikoh bit bai Quran, rayeuk bit rayeuk Quran, ibalot ngon kulét Quran. Nyan ipeusumpah ureueng di Jakarta. Sabab meunyoe beutôi sumpah, itak lé geulanteue pancuri banmandum teungku nyan. Ubena pejabat banmandum pancuri di Indonesia nyoe. Hana cerita, hana ceumeucue. Sabab di ureueng ata ka lheueh péng geujak Abu, geujak peugah bak Abu. Nyoe droeneuh ka dikheun Abu ka jeuet neujak u Arab, droeneuh ka lheueh harta. Galon ka na, dumpu ka na, ka jeuet jak u Arab, bèk dosa ngon Allah. Nyang geujak peugah lé Abu. Adak meudeh di Abu watèe lheueh péng kon u Arab, geuyue jak geujak tanyong. Barokon meusuloe Jepang keudan. Nyoe jinoe ka na toko, ka na galon, ka na rumoh, ka na sawét, seupôt takue kareng geutajai nyan. Nyang geutembek jak u Arab, peubuet raya unta geumeuta ka keunoe leumu. Wan enggor toko deh api-api han batée binoe haram jén, lempar jumrah tu Arab, rom jén, ubé binoe teh haram jén. Maté jén, nyan jén di Arab, jén nyan jén syariat. Geukoh takue Ismail lé Ibrahim, iganggu lé Iblih, geurong ngon batée, geupeusempurna lé Nabi Muhammad, iduek bak syariat Muhammad, rukon Islam nyang keulimong. Teungku hakikat jén nan teupat, Maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua nyan di jalan di mulai hari nyoe pat iduek. Qalbun mu'minun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'ah, riya, teukabô, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek di Arab pula até ureueng. Lam até, meunyoe lam até bèk keudeh haram jén. Di haji jak u lapangan mé batée engkau laju inoe. Lheueh gaji ulah raja jén maté. Lagèe meunan mantong. Nyoe asai ka na péng jak u Arab, nyoe ka jeuet jak u Arab bèk desya ngon Allah. Hai Teungku, meu'ah lôn peugah. Peungeurtian nyang cukôp bahaya lom, woe idéh amphon desya. Woe di Arab ka amphon desya. Peue bak jaga deh, mak teutepat teuboh desya idéh. Bèk beungèh lôn peugah tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci, panggilan Yang Maha Suci, tajak u tanoh suci, meuhadap Yang Maha Suci. Kon sinoe ilèe beusuci beurang-beurang keudeh. Mah, lôn tuan peugah, nyoe keuh inoe salah alamat tadi. Maka lheueh seumayang baca doa, "Allahumma rizqan halalan haraman." Amin keu ramé-ramé Teungku. Jak awak makanya mah lôn tuan peugah. Nyang keujeuet barosa lôn ba khutubah uroe raya haji nyang pat di Sungai Raya. Khutubah haji, khutubah haji ba khutubah. Cerita ureueng khutubah haji tu khutubah. Nyoe tasie keureubeuen leumo ngon jih cirét. Ka meunan khutubah haji biasa. Leumo tasie keureubeuen nyang lagak-lagak. Nyang bèk peujeuet, nyang bèk klo, nyang bèk capiek, leumo beulagak. Lôn peugah ilôn bak khutubah lôn nyoe lôn peugah, lôn ék ateueh mimbar, di Sungai Raya bak khutbah Meuseujid Sungai Raya. Lôn peugah ilôn kon nyan tujuan, leumo keureubeuen kon tujuan beulagak, nyang tari kon tujuan beutari, peue tra cit. 20 juta yue leumo keureubeuen saboh tasie. 20 juta yue leumo keureubeuen saboh tasie. 1000 rupiah bulèe ateueh rhueng siôn bèk rhoh péng hareuem. Nyoe nyang tujuan leumo beulagak, bèk cirét, bèk capiek, bèk klo. Nyan, meunyoe leumo lagak péng reng takue gob. Jeuet nyan. Ah, tui mat, mat boh uroe teupeu teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak teungku meu'ah lôn tuan peugah. Nyoe ipeusumpah teungku bak proses kaloe, ha. Ibalot sumpah Jakarta hana beutôi teungku, meunyoe beutôi abéh itak lé geulanteue banmandum pancuri nyan. Bak proses kaloe meutoh lakèe mat. Hana patéh lôn peugah bak proses nyoe karu lom Jakarta. Prabowo kali peugah jih 2030, Indonesia bubar. Nyoe teuma ipeukaru inong teungku, ipeukaru Islam ngon Islam. Bèk salah teungku, nyang keujeuet tabuka andreue bacut lé lakèe mah. Nyoe keuseumpatan untuk Aceh. Maka bak 27 Rajab lôn na lôn peugah haba bak pesantren Banda Aceh, bak pesantren Tu Bulukaini Lueng Bata, Tu Bulukaini sekretaris Himpunan Ulama Dayah, sekretaris Huda, sekretaris Himpunan Ubena Ulama Dayah di Aceh, beliau sekretaris. Lôn peugah haba bak Dayah Bulukaini 27 Rajab lôn saran. Nyoe di Aceh keuseumpatan baik. Bersatu rakyat Aceh, meusaboh ulama bèk meupaké, ada pasal keuseumpatan untuk Aceh. Sabab program dipeugah lé Prabowo 2030, Prabowo Indonesia akan bubar, bisa-bisa antu tabuka baju tunggu. Lôn buka nyoe lé bèk gadôh cerita nyoe. Iko bapak ibalot nyoe, nyoe gohlom teuntèe Quran di dalam. Balot iko ubé teubai Quran, rayeuk ubé rayeuk Quran. Ibalot ngon kulét Quran. Rab ipeusumpah. Nyoe sumpah Jakarta jih neupeurintah. Hana pernah toe ngon ulèe ipeusumpah. Ka hana? Lhèe mètè Quran ngon ulèe. Nyang meusumpah bu, nyang meusumpah asèe. Meulimong hana peungaroh sumpah Jakarta. Hana, neuceusimak bak punyueng beugöt teuh peusumpah ureueng bah. Beupah neudeungoe bèk neumeudawa lam warong kupi, neusimak bak TV, peue ka ikheun. Hana ikheun demi Allah teungku. Demi Allah saya mengabdi kepada bangsa dan negara. Demi Allah, ikheun demi Allah. Nyang keujeuet sumpah awai hana peungaroh. I Aceh kiban tameusumpah. Droeneuh ho milong roh. Droeneuh ho milong roh. Itanyoe lam meuseujid tameusumpah ngon Quran asli lam teungku. Nyoe meunoe tameulôh-lôh jaroe. Nyoe ngon Quran asli tameusumpah lam meuseujid. Peue tapeubuet, peue tameusumpah. Meunyoe kon ulama peuseulamat Aceh, di ateueh tsunami 10 goe treuk na peulajaran akhé untuk ureuëng Aceh. Mari lôn buka bacut Teungku, lôn lakée meu'ah. Nyang keujeuet maka lôn peugah na ureuëng tanyong bak lôn, mungken, meunyoe mungken sifeuet Allah. Nyoe kronologis lôn buka. Mari lôn lakée meu'ah bak droeneuh, sabab nyoe lôn kon bèk neupike-pike, meusti keu lagot ubat kon. Lôn peugah haba nyoe ilôn pih kon keuhayeue-hayeue sagai, harapan lôn ureuëng Aceh bèk mupake. Sabab watée politik beujalan sabe-sabe Aceh mupake ngon Aceh. Nyoe gara-gara tameukat Teungku. Abah Taher han tameusaboh ureuëng Aceh. Maka Jakarta hana yo lé, barokon pakon Aceh teumakot keu Jakarta. Ureuëng meusaboh. Lakée di Aceh uroe nyoe GAM bicah lapan, raya bicah 20, ipukul bungong itu heunteu di Aceh Teungku. Abah pasal nyan barosa aneuëk keumulông ka meuninggai bahasan. Aneuëk keumulông tuan ka meuninggai. Buyuh gohlom meuninggai jih lôn meukat malam ilôn Samalanga. I aneuëk keumulông tu yah jih ma lôn. Yah jih aduen lôn ka aneuëk keumulông geuh. Jadi talôn peugah ilôn Aceh reuh bak ulama nyoe ka meuninggai ka 7 kali 7. Jadi ita ipeugah bak lôn, "Om, om," nyoe teungoh lôn meukat, "Om, Aceh nyoe Allah na kamoe." Lôn peugah ilôn Aceh reuh bak ulama dua thon treuk. Ikheun bak lôn, "Om, Aceh nyoe Allah na kamoe," ipeugah. Lôn peugah ika bèk ka ngeubru, tutong lidah-lidah ke. Bukan peugah Aceh Allah na kamoe. Aceh Allah na kamoe ipeugah. Lôn peugah ilôn 350 thon Indonesia dijajah lé Belanda, Aceh hana ijajah kon karena GAM. GAM thon 76 lahé. Hana ijajah, hana ijajah Aceh lé Belanda peue sabab? Karena ulama keu nyoe. Meunyoe meunan unsur Aceh peuet boh. Ié asoe brok kulét boh u Aceh. Ié asoe brok kulét boh u Aceh. Ié Taliban, asoe mahasiswa, brok GAM, kulét masyarakat. Karena meusapat brok ngon kulét, 32 thon meusén prang Jakarta han leupah u Aceh. Seandainya kon GAM dan GAM geutiek masyarakat, 3 buleuen trok treun Jakarta, aneuk-aneuk kreh GAM itu. Lôn peugah kah bèk ka ngeubruek lé tutong lidah-lidah. Kah lagèe lé, ka lagèe manok ngon boh. Ibeudôh manok, ya peugah bak boh, tuha kèe boh ngon kah. Pakon tuha kah, ikah ka teubiet lam punggong kèe, peugah lé ma bak boh. Isoe boh, meunyoe meunan tuha kèe ma ngon kah. Pakon tuha kah, ima picéh lam boh kèe, peugah. Nyan ka tuha. Jadi haba bangai bèk peugah lé di Aceh Teungku. Meutajô-tajô, bèk hana sikula, igab sikula politik ijak. Itanyoe Aceh politik lagèe burông lareng kon jai taklok meurahô bak blueng-blueng. Sikula hana tamat SD peugah keu politik. 2 tambah 2 kon 4, 22 sabab dua boh dua tu. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak Teungku, tabuka bacut paléh Jakarta hana pakai teungoh pula ureueng inoe. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak Teungku nyoe hana peue tapeugah bacut. Mari lôn sambông laju. Allah kamah baroe ka jeuet bahasa lôn teupeudeuh péng Teungku lôn bilieng keu mangat até droe lôn neusimpan ubat lôn buka bacut terakhir nyoe Teungku sabab lôn meukat ubat nyoe Teungku. Lôn lakée meu'ah nyan péng Teungku nyang ka lagot. Lôn meukat ka jeuet ka trok ka Teungku barosa na ureueng bloe ubat bak lôn tuan Teungku. Abah peurasa di rayeuk Raja Leumo 10 boh. Jadi, lôn meukat malam lagèe di Priek geubloe 20 boh treuk. Sira geubloe geukheun bak lôn, meujuta ka bepeng kupajoh ubat lambông hana puléh. Ubat droe 10 boh kubloe mimi ka jeuet kupajoh. Nyoe kubloe 20 boh treuk, 20 boh 400 ribèe, 25 boh lôn jok. Sira geuboh lam pasi peue geupeugah. Peue neuboh di dalam, di jeuet keu puléh jamu nyoe. Dua ga geutanyong Teungku beuteusat lidah hana jaweueb geutanyoe pakon puléh. Hana tang jaweueb pakon puléh, beta Nabi Nuh geupeugah, ibeudôh kafé tu'ék, peunoh ék lam beta. Ibeudôh kafé sikok, ya tu'ék, meuguleue laék, puléh sikok. Geujak teueng lé ureueng pakon puléh. Meunyoe ék ulama tapeugah ék keuramat puléh kafé. Nyoe ék kafé puléh kafé kiban tajaweueb. Sini peugah that Teungku. Meunyoe Allah bri puléh, puléh. Bèk hanya nyan jamu nyan lôn bloe na nyak di Medan bahan. Lôn giléng di Panton 7000 sikilo ongkoh giléng. Lôn po rumoh Yahaya, lôn meuseulaweuet ngon peurumoh lôn, lôn pasoe lam kota. Lôn meuseulaweuet keu Nabi, lôn meulakée bak Allah puléh. Watée puléh kah na nyak batée kareueng meuneuk-neuk iteubiet. Lambông nyang ka luka, mah nyang ka iteubiet darah puléh. Kon kareuna jamu, peue cit kareuna Allah. Lahé keuadilan Tuhan bak lôn, lôn klik, lôn lakée beupuléh. Kah han gasien péng 20 ribée, lôn maté, lôn singoh. Kiban lôn peutanggung jaweueb. Ah, puléh nyoe lahé keuadilan Tuhan, kon kareuna jamu, kareuna Allah. Lôn lakée meu'ah, adé Tuhan han saban ngon manusia. Manusia neutông adé jih, adé manusia rumoh i Banda Aceh teubiet tinai maé. Untuk gampông cok lé dilah jok keu Takop. Kan cukup paléng, rumoh-rumoh maé Banda Aceh teubiet. Untuk gampông cok dilah jok keu Takop, nyan manusia. I Tuhan kan meunan, i Tuhan kaya Teungku han geubri keu lôn, dak lôn han jok keurah, darah keurah, keu lôn. Nyan lahé keuadilan. Contoh lôn peugah, pakon puléh droeneuh ngon ubat lôn. Sakét guru SD, suntik lé menteri puléh. Sakét camat i Geudong, han puléh ngon menteri ngon dokto puléh. Nyan bupati Lhokseumawe sakét, han puléh ilok, jih meunyoe sakét bupati u Banda Aceh barô puléh. Mudakir Manaf sakét, Banda han puléh Banda, nyan barô ka Mudakir Manaf ôn gapah iték puléh lam uteuen. Ôn gapah iték puléh, jinoe Banda Aceh han puléh lé dah sakét, u Jakarta barô puléh. Sakét Jokowi han puléh Jakarta, Jokowi sakét nyoe barô puléh bang meunyoe ka u Jepang u Amerika. Sakét droeneuh ngon lôn dua sakét ngon puléh nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kiban keadaan. Ka ék baju boh si ngon teupak jak kudée. Ye, ngon lapang puléh. Padahai ka hana hubungan peunyakét ngon lapang pakon puléh. Hana gaji pokok, idang Teungku. Nyan keuleubah, nyan keubeuna keuadilan Tuhan. Hana patéh, sakét aneuk, cirét han jiibeuet jak bak bu. Abu Raja Is, Abu Fatimah keusiak lôn. Asai seupôt sakét pruet han jiibeuet beuna até, patiak han leupah. Raja Is, Abu Fatimah keusiak lôn. Raja Is lah Abu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wah, bi keu aneuk, ya Raja Abu. Puléh cirét jiibeuet. Ngon ié jaroe Abu. Ka sakét droe geuda Abu nyan, na geujép ié teurajah nyan keuneuk peugah that. Hana peuneng gak mubat lé seudeukah. Ideh hana seudeukah puléh ié jaroe nyan, nyan han keuadilan Tuhan. Peue keuneuk peugah bèk nyan Teungku. Nyang keujeuet bèk hireuen puléh droe ngon ubat lôn. Sabab lôn lakèe bak Allah beupuléh. Nyang keujeuet bak takareueng teubiet. Lagèe meudatang seumayang meunoe, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ata neubeudah meunoe, Allah. Allahu Akbar. Ka mantong tam trok keunoe arwah nyoe. Lé agam meunyoe tuha hana laki. Bolong 69 ka umu. Ka nyoe karab maté. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak Teungku keuieng hana sakét nyoe. Kah nyang muda-muda teungeut keumangat. Sabab lambông singoh watèe brat keunoe isai lambông nyoe hai nyoe lôn peugah lé beu treubeh. Nyoe lôn peugah nyoe lôn ngeutôb ubat nyoe ka lôn tôb teurakhir. Lôn peugah lé sigoe treuk ilèe beu salah. Nyoe nyak kon meu'ah lôn peugah kah ka lheueh kabloe nyang hana bloe lakèe pré seudeukah lôn. Ingat peunyakét lambông. Peunyakét lambông paleng beubahaya. Meunyoe keunoe jeuet lambông watèe ka brat, bak boh keuieng, boh keuieng teuh kaku lagèe keunong listrik. Meunyoe keunoe itamong lambông bak ulèe, siteungoh pungo, galau, pikeran hana jeulaih, stres, meunyoe angén lambông ikirém bak ulèe. Nyang paleng bahaya aneuk kah nyang muda-muda, meunyoe angén lambông itamong keunoe nyoe bahaya, konsultasi ngon dokto bila peureulèe bèk patéh lôn peugah. Meunyoe angén lambông ka brat itamong bak ulèe até. Meunyoe bak ulèe até angén lambông jatoh pankreas. Meunyoe keunong pankreas siap-siap menghadapi deungon kencing manis atau DM. Nyoe keunoe itamong. Maka ureueng meunyoe brat lambông neuk rasakan ie babah meuleundé, meulatun, agak masam, óh tarudah kuneng, tagosok igoe meuleuôh, peurtanda lambông sudah brat. Jaga meutuwah lambông isinoe sentral peunyakét. Lakèe pré hana péng seudeukah lôn. Pajan na péng kabloe kon meucéh bak lôn babah ureueng bloe. Jaga keuseuhatan, 89% manusia.